Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, ikurangi tu itu sininna awatangenna. Jadi jangan berharap semakin tua semakin kuat. Ai, mabelani. Iye, itajami nakkeda pena matua, pena madodong, madodong maneng. Itu matu ku pajani madodong, pensiun ni. Ah, ina pensiun pakkite, pensiun toni pakkite, pensiun mana lettu yawa pada salama. Ipake mani teme. Supaya manessai jadi. Dena cocok lele pannessai ro. Aga pi melo tappewang. Ku makkeda tauwe biasa jago, paja jago. Aga pi melo tappewang. Kalau sudah 70, apalagi 80, Pak. Majami tu makkeda nami mito mesi jaguru. Sebab dena gaga kekuatan, Bos sekalian. Bahkan yakko sudah 70, 80, naitaja mani alewe sojo ko makkoro. Makanya itu biasa palettukaki makkeda, iya ko narapini yasengnge atuangeng, makanja itu masigi bola, bola, masigi bola, masigi. Aja na bola, bola rondang, bola, bola rondang. Ke bola rondang wita. Na tujuh season. Idi mani. Ya toh? Kan iyaro isappa makkukkuewe, pekko carane ro accutungetta naccappuriki deceng, kan begitu, Pak? Iya malah dai sappa iyewe. Nasaba iyaro tutungetta iyewe tidak hanya di dunia. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbiki engke hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemanestiki napaddeppu-deppungeng ri onrongnge, de' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Bapak Haji Syarifuddin. Mudah-mudahan kehadiran kita tentunya diharapkan doanya. Mamagi-magi nassabari paddoatta maneng, yarengngi pallomo-lomo perjalananna almarhum. Berikan keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi barakka'na salawatta maneng napanonno'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah, hidup ini semua orang punya harapan yang berbeda. Ada orang hidup harapannya hanya untuk dunia mettomi, lino mettomi nalallu. Elo'i matinro lino ningerrang, talingai tappa lino ningerrang. Ye, de' metto nagaga najampangi riasengnge akhera. Ya. Bagaimana supaya hidupnya itu tercapai? Ya, mappasipulu waramparang. Ya, de' napaja lellung yasengnge jabatan, sampai hal-hal yang dilarang pun dia lakukan. Kenapa? Dunia. Ya. Na iya ko engka tau lino mani nalellung, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sebagian orang memang minta. Dia hanya memang minta untuk dunia, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. De'gaga mettona tawani passadiangngi matu ko sarimunri. Nah, saya ingin sampaikan begini, nigi-nigi to lellu potti lino, pasti ko tidak dapat. Saya ulangi, nigi-nigi lellu potti lino, de' wisseng kata paham moga ro potti. Pak makkero wissengngi pole Massepe. Wedding matoki makkeda nalallu kanyareng. Ya, oke, ero nalallu potti ro. Nigi-nigi to lellu kanyarangi lino, ya, bisa saja kau dapat, tapi pasti kau tidak puas. Kalaupun engkau puas, maka pasti tidak selama-lamanya. Hanya sebatas dunia. Niko mabbicara umuru i tauwe, sini tau malebbi kengke hadere, to sukkuru ko irapi 70 taunna. Namo itu cau toni. Nasengnge te cauni ramang. Maderri makkeda te cauni ramang, aku de mate lalo ni ramang. Aduh. Kita sudah merasakan itu. Itu mata sudah mulai kabur. Ya, parengkalinga juga sudah mulai ini, de na maderri sepasileka de attu gaji agaro. Itu tenaga juga sudah mulai berkurang. Tapi terkadang ke tomatoa runtu de nissengi alena pusai. Magiro nasa nakabur pakkite. Hei, sani ji umuruta. Nasa 70 nako makko metto mani tu. Pusai. Ada juga saya pernah dapat itu sideppe ka tudang di acara pengantin. Tappa engka ero appona mappissengi alena. Nio majjama nasedde ka tisseka nene. Naseddeni tu wissengi apa nala toni pakkitanna Puang Allah Taala sesa dakku mengai. Terus naisseng makkeda nali Puang Allah Taala sisa pakkitanna. Ha? Makanya dalam Al-Quran itu, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq afala." Mana cedde mapala? Afala yaqilun, makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, kurangi tu itu sininna awatangenna. Jadi jangan berharap semakin tua semakin kuat. Ai, mabelani. Itaja mi nakkeda pena matua, pena madodong, madodong maneng. Masiga toje mappahate koe. Itu matu ku pajani madodong, pensiun ni. Ah, ina pensiun pakkite, pensiun toni pakkite, pensiun mana lettu yawa pada salama. Ipake mani teme. Supaya manessai jadi. Dena cocok lele pannessai ro. Aga pi melo tappewang. Ko makkeda tauwe biasa jago, paja jago. Aga pi melo tappewang. Kalau sudah 70, apalagi 80, Pak. Majami tu makkeda nami mito mesi jaguru. Sebab dena gaga kekuatan, Bos sekalian. Bahkan yakko sudah 70, 80, naitaja mani alewe sojo ko makkoro. Makanya itu biasa palettukaki makkeda, iya ko narapini yasengnge atuange, makanja itu masigi, bola, bola, masigi, bola, masigi. Aja na bola, bola rondang, bola, bola rondang. Ke bola rondang wita. Na tujuh season. Idi mani. Ya toh? Kan iyaro isappa makkukkuewe, pekko carane ro accutungetta naccappuriki deceng, kan begitu, Pak. Iya malah de isappa iyewe. Nasaba iyaro tutungetta iyewe tidak hanya di dunia ini, Bapak sekalian. Kalau ada yang sampai mengatakan hidup ini hanya sebatas dunia, Anda ini tidak beriman. Iya. Nah, kalau Anda sudah tidak beriman dengan adanya hari akhirat, saudara kafir, kan begitu. Nah, ini sellengnge yakin nggak mateppe maneng mi talo maringkalinga tu. Mateppeki makkeda engka seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ko makkedaki mateppeki seri, assaleng tulleni yakini makkeda engka Puang Allah Ta'ala, maka Anda pun sudah yakin ada akhirat. Nah, bagaimana meyakinkan diri kita bahwa engka Puang Allah Ta'ala? Gampang ladde mi. Loki ga malasa? De temelo to? Tapi mabe nengka malasa. Ah, makanya ko engka to makkeda, "Kegi Puang ewe?" Pitanna ke Puang Allah Ta'ala, padahal namu tajemmoi. Tajemmoi. Iyana malasa loni mita ke, wah, malasa jagoe. Heh? Mana pa to malasa tu? Kaya de je bisa kena maje nang kata. Loko ke malasa jago. Akhirnya iya ke lo de to melo. Ini tu Puang Allah Ta'ala na iya tu. Iya tu Puang Allah Ta'ala. Loki ga miskin. Tidak ada yang mau di sini mapeddi-peddi. Semua ingin kaya. Tapi Allah menentukan, sogi, engka to yaseng mapeddi-peddi, engka malasa, engka madisi, engka jago, engka malemma. Itu semua ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya de nawedding kita keboro-boro. Ko Puang Allah Ta'ala melo male atanna, Pak sekalian. Engka tau 50 taunna tuo, 40 mi taunna jokka-jokka, 10 taunna ipakepo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau 60-na taung umuru'na, 50 mi taung isuro makkita, 10 taunna ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Magai anunna Puang Allah Ta'ala, na de'ga aja appunnatta tu. Iya. Makanya to macce mabbicara tu di maringerrang simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Iya, magamoro galutta ro, ya alhamdulillah, kasi to syukur mo mite galung ero, de na to paja millau doang ero. Mainga iyaro. Iya, woi, makanja gare aseta nasaddi mi to kacco kako paggalung di okko, riolo mopa na riolo. Sina mainga iya. Engka mi tu to mabbicara samana di Puang Allah Ta'ala na, Pak. Iya, ka. Tapi ri sesena tu ri to maringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, ina bicara je mappasanre si. Wi, manu gare anatta, wi, macca kasi ke pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. Esso wenni tu kasi welo doang ri Puang Allah Ta'ala. Moto ka tengnga benni teri-teri yolong ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tu barakana kasi dena paju ilong doang tu wijakku. Engka tu atatta Puangnge. Pattujuang Puang, pasidupaiang kasi akata. Saya setiap malam doakan begitu. Kada, oh, to syukur tu mita pammasena Puangnge. Turi macce pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, orang yang selalu memang mengingat Allah, maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, nayakini makkeda engka Puang Allah Ta'ala, namo mabbicara tu simata mappasanre ri Puang Allah Ta'ala. Nah, apalagi lisu kape makkeda umur ini akan pasti ada batasnya, Pak. Iya. Iya ko makkeda te jago dottoro ahli kesehatan. Naisseng makkeda dena cocok yanre, makanja iya. Ko tomatoa makko mani wedding inungnge. Tapi itu juga ujungnya, sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh alaihi salam 950 tahun, itu juga akan berakhir dengan mati. Iya tasedding aleta tuo musti tajale mate. Aja lalo takkeda, akka maniha, anu. Iya, saya ada pengalaman ini, Pak. Engka tau, dena melo yaseng, dena jago. Sampai dena minasa malasa. Iya, ko engka tania keda malasa, oh, niga makkeda malasa, Kak? Padahal metta ni sete makkeda malasa. Jaji degaga tollo mite, Pak, dena kana keda malasa, Kak. Sekalinna matei, duangngesso ni sapa magi na degaga nasa jokka-jokka, biasana ka jokka-jokka. Waktu itu saya hadir, Pak, menre tecce ka, enre celleng kutu. Celleng ni te laleng makaddo. Mati, Bapak sekalian. Na degaga jago ko bicara mateangngi tauwe. Degaga. Biasa urampe Habibi, di semua Habibi. Itu nenena mi itu sebenarnya isseng. Nenena mi, yoko setengah-tengah itu Baharuddin. Baharuddin Yusuf Habibi. Nah, jadi nenena mi itu Habibi, yasengnge di Habibi. Eto? Diro Habibi, tarnia Habibi na teppu. Ba itu mi tissang. Ero Habibi wettunna malasa, Bapak sekalian, lebih 20 dottoro ahli tangan. Tania dottoro cundeke. Dottoro ahli. Kenapa dottoro ahli? Na de na gaga ji orang nomor satunya Indonesia. Kamu pakai yasin. Na cebennengi bangsani Habib, Bapak sekalian. Engka lalenna ipattanda tangan tauwe, 10.000, 1 juta aja namate, pasti nakkuragai tauwe. Tau jago je, wedding napaluttu bessi e. Nasilalaki runtu tu pada-pada pas kan Habibi napaluttu bessi, iya ko masih pe jago mo tauwe napakkaji piso mi bessi e. Abu Bibi napaluttu mi to. Napero bessi de luttu bawang, engka to naluttureng. Terrepa datu jamana luttureng. Coba bayangkan kuasanna Puang Allah Ta'ala, maccangenna tolinoe. Bahkan Habibi pernah ditawari spermanya oleh bank sperma Amerika. Niga napura tawari spermana koe? Habibi ditawari bank sperma, bank sperma. Ero akkattana bank sperma Amerika, yakko matu melo Habibi yelli spermana, ditawarkanlah perempuan-perempuan di ada di Amerika supaya engka anakna te macca makkibbo kapala. Makkuiro. Tapi apa jawabannya Habibi? Karena orangnya beriman kepada Allah, sperma saya hanya halal untuk istri saya. Selesai persoalan. Iya. Tapi wettunna madang, sini tu motobi kita takkajenna maneng mi dottoro e. Na degaga yapi apa? Pada mego engka tau madang koe, "Hei, lo jolo mite sappo ta mari gi jero." Ai, madang. Jadi nasa, dah goreng de na gaga, itete mani bawang. Ita je mani leppuna. Kan begitu. Ya mo pekko kongka tau macca majjappi, idi pajjappi uparengerangngi laki. Aja lalo tasembarang majjappi. Aga to melo sojo mujappi. Pa purani, purani, awalami purani. Mappaguru kau pesantren, nengka ero ananna ke wesa si perlu ki jolo lo pole kasi mite to matoa. Ya pa ya lettu na akkoro sa jappi-jappi sa pa mite teni tu malasa. Puro jappi lisu na. Senna ele mattalipung. Ustaz, idi je perlu matakziah. He, niga mate? Makkeda mani ero anakna itu tajappi wenni. Pah. Semana sedih ampunoi. Saya tidak tambah ini. Menelpon itu pas kalian pagi, nasa idi purnu matakziah, Kak. Niga mate, nasa ero tajappi kasi wenni ro. Mate nasa. Coba gare pas kalian. Makanya kita juga harus belajar. Lihat ko, kongkani tanra-tanranna. Aja na pappanguju bali ni. Iye, masarere ni ero, bettuanna sigaru ni mata lotonna, mata putena, cakkoro ni lillana. Eto, terkadang kami tu tanra-tanrana te ko melo mate, mattappa tu mate metto tu. Iya ko wettu menajang mataja, matanra, mattappa tu mate tu. Iya. Jadi ini kadang terjadi, Bos sekalian. Jadi saya kembali bahwa aga melo tappagasenna, tattuang aga. De gaga, Pak. De gaga, siaga to jago te di e. Tapi itu juga kita akan kembali menghadap Allah. Nah, iyanaro melo isappa makkeda, melo ki pekko carana kebahagiaan dunia juga kebahagiaan akhirat. Iya, kayakin maka seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Sehingga musti engka usahata lolongi sehingga yakko kebahagiaan dunia hanya sebatas dunia. Tapi siapa yang menginginkan akhirat, kebahagiaan akhirat, itu adalah kebahagiaan selama-lamanya. Iga cappa'na. Iya. Malam aku kewe biasa ke makkutana kade kegiro tanra-tanrana suruga. Oh, megani tanra-tanrana suruga makuke. Tanra-tanrana neraka aga mega napita Puang Allah Ta'ala. Itu. Tingerraga Bapak Ibu yang hadir. Iya ko riolo ro to maddempa pao. Ko tomi manre foto. Ina de ina rimpa, ibaling-paling, yaregi makkenreki pake tomi pakkodong. Itu. Wettunna kira-kira taung 80-na lah. Iya. Jaji nak, koro jaji nak. Saya lahir 1977. Nah, jadi siagani umuru koro, Bu, koro taung 80-na ro. Ya. Jadi 3 taung ni kapang di. Ya, jadi wettu ero ko tomi manre pa wae rajinna. Kira-kira ko ero wettue podangngi te makkada, iya matu ko seri monri ampe-ampeami buana paoe. Kira-kira wettu ero nulle mega to de namateppe makkeda, makkukue lagi to makkenre pa naikodo masih nengka lau makkeda ampe-ampeami. Mega to de namateppe to. Tapi ternyata Puang Allah Ta'ala melo mappitangngi suruga, makkeda engka matu nengka wettu, nah sekarang sudah lihat ini, sekali. Jangankan makkeda po, doriangnge lagi rajinna tenala biasa, makkukue engkana doriang rape'ni buana ri tanae. De nengka napikkiriki tolinoe, tapi akuasanna Puang Allah Ta'ala, amaccangenna tolinoe, nappitangngi Puang Allah Ta'ala suruga makkeda, iyako gambaranna suruga matu niampe-ampeami gagae, sekarang sudah mulai terjadi. Coba. Itu. Ai, maega mopa sini tu tau malebbi kengke adere. Termasuk suruga itu makkukue, ka itu matu ko suruga patut tuda-tuda mi je nengka pole. Aga piloro, makkukue wite. Kaju tettu, weh, tappa engka pole. Aga senaro paro kurir. Tai napa la tu? Arti mega pakkurir koe. Namo barang okko Jakarta sekalipun, tu cukup orang ketik. Ternyata di sederatan lettu okko bolae. Itu. Coba, itu sebenarnya gambaran apa? Gambaran surga. Nah, de nengka napikkiriki biasa ro makkeda makko matu kejadiangnge. To matteleponmi, tuda-tudami, napole gaga. Itu. Tapi tidak sedikit juga terlena, terbawa dengan dunia sekarang ini, Pak sekalian. Sikenna ladde i pura nita Nabitta wettunna mammiraja, engka tomatoa naruntuk Nabitta, wih, maka mana ballo. Ina kata matoa maballo cakindi-kindi. Ai. Tisemesek cakindi-kindi. Iya, itu wissengnge kada biasa. Liwat giaro ballona. Ah, itu sampai menarik hati orang. Pasti menarik perhatian. Yakin itu, Pak. Iya, nengka tomatoa liwat ballona pasti menarik perhatian. Sekarang dunia seperti itu. Itu. Makkedai Nabitta, "Man haula ya Jibril, akkaliberekeng aga sija iya maja nengka tomatoa itu makkulio ballona?" Makkeda, "Makkoro matu lino, narappi matu ummatmu, dunia semakin tua, tapi semakin cantik dan banyak menarik orang." Kukoe pae. Iya. Sampai dia mending jampangi dia sempajanna. Iya. Itu ko isengngi sempajang mako, Pak, ko meloki mite tanra-tanranna itu, ite sempajanna tau. Iya ko itu haji, ai, gampang moi buah-buah itu haji. Iya, tapi ko sempajanna tauwe nulle mettoni pato perejjing-rejjinna keadaangnge nassempajammu, insyaallah. Kadi ko tu. Tapi ko itu haji, ai, mega rupanna. Iya, saya sudah 1 bulan ini keliling manasik haji. Wattunna mellau, sempajang. Pakeanna maka sumange. Senna lisu, ih, masumerreng mani pakeanna. Tassela-sela mani mite pakeanna haji ku pole Mekah. Wattunna mellau, weh, kanja apa haji mapparampa. Magi lisu mappareppi wi de gaga. Itu malah maderri kebbi massempajang, padahal biasa tu namello, weh, kanja'na massempajang safar, sunnah safar, oh, takabbere, nabaca maneng paddoangnge, upaggurungngi dan sebagainya. Magi lisu no, de na gaga je, he, massempajang tepung haji nasai, ai baja posi je itu, Pak. Aga mi goreng ke botting macawe. Tu dunia. Coba. Poda moka ko salai. Na iya ko sempajang yelle, man taraka shalah. Niga mellai sempajanna muta'ammidan, dengan sengaja, faqad kafara jihara, mannessa-nessa kapere'na tau iyatu. Lisuni paressa sempajatta. Itu. Kinro ji munro rejjinna sempajang itu massempajang, Pak. Ko engka tau makkeda marejjing sempajangnge, tania sempajangnge marejjing, Pak. Mega jama-jama marejjing pa nasempajangnge natunru-tunrui. To? He, tita magarena pakkalinna tauwe. Batena sappa lino luar biasa, naiya rejjinna. Tapi najama mati tauwe, ada kepentingan dunia. Naiya sempajangnge, Pak, tacci nampami. He, 5 menit, to? Depa ni balai. Makanja isuro roko, dini suro tikkayang. Tacci nampami jena. Bela bennengnge iyaro kajadiang parentana Puang Allah Ta'ala sempajangnge jajie 50 kali sehari semalam. Namo ipagau mannennungeng ero pakkadang, depa nulle situmpu e pabberena Puang Allah Ta'ala. Tapi kalima mi kajadiangnge. Itu. Loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Kalima tu, de nacicammi. De nakkaduami. Pangka to wita tau duami sempajana. Mangariba na issa. Kedimana ko subuh satu matinro. Maka ko loro satu makkalawang. Assara sipaccapu jamangnge. Nah, ini. Nah, sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi ada memang orang hanya kepentingannya untuk dunia saja. Jadi ini kelompok pertama, kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, susah dinasehati. Makote sini tomatoa bikin katere. Insyaallah. Mudah-mudahan dinaterru. Jadi, iyako nakeloni tauwe lino, sudah kecanduan dengan dunia, ai marejjini. Mau mupangajari, marejjini, malah biasa menjadi lawan itu. Itu, taita mo karena. Kangka tu biasa tu maderri pangajari, magi jadi massempajang sappo. Na saya alemu mala sarah. Napeddiri bammi ati ke pangajari wi. Weh, magi de massempajang sappo na sai, hai, de to paka to mate mboli su maccurita makkeda maga koro. Makkere-kere mi seddi ko ilang to. Weh, magi de massempajang na sai, engka na gaje to mate maccurita makkeda koro Sri Munri engka matu makui-makui. Iko lagi de engka panangka mulao macca curita ahera. Itu kalau orang sudah kecanduan dengan dunia. Jadi upada memang ni makkeda nacandui te lino, aja lalu marani pangajari ko lino makanja senjatamu. Iya, napeddiri mi ati apa sekalian. Iya, sehingga Bapak bilang sini teman-teman lebih kengke hadir. Okkoni monro he, lisu manaki paresi aleta. Kenro angka e. Iya. Lino. Biasa urampe pada mui tu ko nacandui te pelo. Aja lalu macam pelo to nacandui pelo. Mega kapang ko maderri mappangewang lakkainna. Iye. Tapi yako bene mappelo nulle diga mamparangi da. Ya? Hei, aji mappelo, mappelo kerete mate. Nasai mappelo te mate matui. Ele tu mappelo mate matuki. Jaji lebbi mappelo lettu mate. Itero, iya metto tu ko nacandi te pelo, maka susah ero. Malang ka anggotaku, Pak. Oi, taddo buku sesso. Makkeda sahaba'na, jadi tassia buku na mappelo, makkeda taddo buku. Makkeda, "Weh, ikanna tu dui sesso muanre?" Macca banu pasipulung itu mallangi bola, weh, wedding natuju siddi bola. Makkeda mani ero anggota, "Jadi siagani pale bolamu tu?" Dia apa ka bolana iyaro tauwe? Kam runtuk ni tu. Makkeda, "Dega bolaku." Iya kali mapale, iya mapelo ka tellu beteku. Idi de tapelo, dega bolamu, paje pau itu monri. Aja jalalo mucapa pappelo e. Iye, majago tu mabbicara itu pappelo itu, jago. Makanya pappidato. Ini contoh, Pak sekalian. Jadi kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, tapi tentu kita berharap, Pak sekalian. Makkita je tu matatte, aga pi je kira-kira de tamelo mainga. Siaga ni tau mate ko kampotta. Na degaga tau melo kasi kamatea, degaga melo, Pak. Iya. Bahkan itu orang yang sudah meninggal, jelas-jelas sudah meninggal, nanti di akhirat dia minta. Fayaqula, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib," bennengngi nasaba di Puang mutanggu kamateakku. Tahan ni jolo, aja na jolo kasi pamate ka. Magai. Fa asaddaqa, mena lisu massidekka, Puang. Pada melo mana te lisu. Iya, ada juga, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Uwita tongenni Puang, wengkalingani Puang, palisu aga silo lino, aga muala lisu. Nasaba na'mal shaliha, mena makkamala saleh Puang, mena massempajang, melo na maga. Ite. Pada melo manenni lisu, na dena gaga laleng te lisu sini tomatoa malebbi kengke hadere. Demi napodangi Puang Allah Taala, maka to ananna i. Mati ni siapa aja manenna. Kenro pi kira-kira te beralasang. Jadi ko makkeda te sempajangi marejji, tena sempajangi marejji, teppe e manipi. Teppe nipi, natoppoki kuttu. Paja. Ega tu makkoro. Mega tu pole Mekka paja massempajang. Mani tassempajang awak nasai pannu ni, pannu. Hai, hai asa pannu nasai. Ciceng ma iya ko Masjidil Haram 100 pasebbu iko. Iya nasa kasi akka ko Mekka siko assone, siko aratu nasebbu. Beli pernah tamu Madinah. Padahal tidak begitu, Bos sekalian. Diga iya seppenno ko sempajang sebab kewajibangi. Iya sengi kewajibang, iya ko dipagau'i, makkeapalakki. Deni pagau, makkinrekki. Kan begitu. Bahasa kasarana inreng iya tu sempajang perlue. Naikka siaga mi nasuro Puang Allah Taala, wekka lima siwenni, ta 5 menne, 25 menne, Pak. Deje nametta. Na iya tu sempajang ko tunru-tunruiwi, decenna lino lebbi-lebbi sarimunri. Saya sering sampaikan begini, semua ibadah itu, sempajang, sekka, puasa, haji, barakka'na ilolongekko lino, decenna. Aganna pale sarimunri, appalanna. Makanya rugi kalau tidak mati. Dena cocok de to mate. Aja lalo tillau iya decaki mate. Monro ki tu masessa. Niga-niga millau cia mate, monro ko lalemu ko lino. Aga tona bubbu ko laleta. Degaga. Malasaki, degaga lo mita ko. Apa dega tau? Jangankan makkeda to manennungeng, makkeda guru tekkala Sidenreng, to mate paccappureng mi bawa, dena ga pada-pada cilakang. To mate paccappureng pa, dega murusuki. Yang kedua, dega millau doangki, paccappuni tau. Makanya tabbulu mega mopa tau. Mate memang no. Saya kalau ada orang meninggal, banyak orang datang, itu termasuk beruntung, Pak. Mungkin almarhum ini, ya, banyak kebaikannya sehingga banyak orang datang. Matanra itu to malecengnge pas sekalian. Pekko kemeloki misse decenna tauwe. Tengkalingai curitanna tauwe narekko mate yang bersangkutan. Kui mate kasi to kanja. Mate to bessai. Mutu ro bicarana lembu tu engkalinga makanja mitu ri to rikane mate kasi to kanja ila. Maka apa aja kasi bessa. Apa ko lelleng mate ni. Sisala tu, Pak. Hei, aga itu sa pokokna. Ama kampung e. Hei, aku itu nasa mate ni. Coba. Sisala itu nasinna iyaro. Iko tu madeceng mati tu memang itu terdengar oleh bahasa-bahasa masyarakat yang ditinggalkan. Iya. Nah, tentu kega iya cakate sini tu. Narekko engka tau melo naccappuri deceng, insya Allah aja tamangingngi mappangkaukeng anu madeceng. Nasaba itu terbawa, aga ipu biasa wettu tatuo, iya tu tibawa melo mate. Termasuk aga? Iya ko to melo mate, Pak, dua pabbici tu, dua pabbici. Saya ingatkan ini. Pabbici pertama, pabbicina Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pabbicina setangnge. Kegani engkalinga koe? Nigi-nigi taturusi wettu tatuo, iya tu matu engkalinga pabbicina. Iya nengka tau pabbicina mi setangnge naturusi, bangngi tauwe makere-keremi. Iya ko anu masalah, oh, pokokna masiga jokka. Pangelorenna mi setangnge naturusi. Iya matu to makkenge, namo museppu docini de to nengkalingai. Aga pa nengkalinga? Pabbicina setang. Sehingga engka tau maderri tu madampa tabe. Nengki biasa sela talami, maderri lengngi podangngi werekkada Allah, Allah de gaga nengkalinga. Samanna mitu tattutu iyaro kakaero. Tattutui. Na iya ko makkoniro keadaanna tau made naipamadangi na samanna de narengkalinga, liwe sarate di pabbici. Weh, pusai je naseng, pusai. Masa seddi ko pusai te, Pak. Nauzubillah min zalik. Iya ko mateppeki makkeda kasiri mundi mota, tunru-tunrui decengi lino. Maksudna bacaku ro, tingerrangi akhera. Aja tamangingngi mappedeceng. Dua moje tu bawang, hablum minallah wa hablum minannas. Loki mabbere jama, Ibu di. Pole mana mo bere jama kapangi? Saya juga sering serukan ini. Sekarang ini ada orang perempuan katanya afdal di rumah. Itu, iya, afdal di rumah perempuan yang tidak keluar-keluar dari rumah. De nalo botting, de nalo pasa, de nalo rekreasi. Cocok, kono boleh massempajang. Tapi ko turu lo botting, lo to pasai, lo rekreasi, nomor sini asenna. Minra to padui. Ini tidak afdal di rumah. Memang Nabi pernah mengatakan perempuan itu afdal di rumah, wettuero dena ama kampung ko Madinah. Turi isappa makkunrai ko kapere'e. Jadi makkeda Nabitta, "Kuni bolata idi afdal di rumah." Magai dena ama kampungnge. Pada wettunna corona to. Aja kalau masigi e. Corona. Sana mete se. Madeng la corona. Masigi e. Seperti itu. Weh, aja kalau masigi engka sujangeng. Ini kalau masigi. Ini namanya matu, mati ni sujangengnge. Tolona masigi e. Makkoro bawang modele'na, sehingga Nabitta wettunna naama kampongnge, "La tamna'u nisa'akumal masajid." Aja muaccangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai ama kampongnge. Yang berangkat haji, yang berangkat umrah, saya sampaikan, tidak ada hubungannya sebenarnya umrah haji di Madinah, tidak ada. Namo de talo Madinah idi pahaji, nassa to hajitta. To? Aga pale lo Madinah? Hanya datang ziarah kuburnya Nabi. Yang kedua, datang mengambil faedah salat. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di sini. Pernahkah ibu-ibu dilarang pergi di Masjid Nabawi di Madinah? Tidak pernah. Kenapa? Ama kampungnya. Begitu. Makanya kondisi seperti ini, tidak semua hadis itu, apa yang diucapkan itu harus diberlakukan, tidak. Iya, ada namanya asbabul khuruj hadis. Sebabna pun Nabitta. Saya sering contohkan itu, engka desa Nabitta kada, "Aja lalo gaga teme siba jambang mangelo rija siba mangelo lotang." Kan makkeda, ha. Nasaba iyaro idi biasa engkalinga aja ga teme siba jambang mangelo lotang to. Tapi iya hadis iya. Makkeda Nabitta aja lalo gaga teme sibawa jambang mangelo lotang sibawa mangelo rijang. To mangelo kega pale? To mangelo watta salai. To mangelo lo yani abbokori. Kan salai betul? Ternyata dipelajari hadis ini, hadis ini disampaikan Nabi di Madinah. Okkoi Madinah napoda tauwe, makkeda aja gaga teme mangelo lotang. Magai, iya kokkoi Madinah te nangelo lotang, teme nangoloi Ka'bae. Apa Madinah posisinya rijanna Mekka nonroi. Manessani ga? Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia karena posisi tidak sama. Itulah pentingnya belajar. Iya. Naseng, naccangi Nabitta lo massiara kubur tauwe. Siapa yang mengatakan tidak boleh ziarah kubur, itu bid'ah, ingkarus sunnah. Iya, yang penting caranya bagus sesuai dengan syariat. Loki. Itu tu malah pembelajaran. Makkutoki matu na, he, ke, ke, ke. Pura mana tuo itu, pura mana anak lolo, pura maloppo, pura mana matu mate. Podangi makkoro anakta. Cocok ko makkero nabagai, doakan, Nak, doakan. Jangan justru dibalik, samanna idi memillo ko to matewe. Kenapa mui ki kemanengi? Tuli masemmengi, tuli malasa iye. Depa na bene iye, pa, kan? Contoh. Contoh mi ya, contoh mi, ah? Magai? Yo, ini tak? Ah. Insya Allah, cawe itu. Ini contoh kan, contoh. Ah, iya, itu kan lakena iya. Ini Bapak sekalian, ini teman-teman lebih kengke hadir. Artinya bahasa saya di sini, yang penting tania tutui millau ko to matewe. To matewe mi mattajeng paddoa pole ko tau tuewe. Itu yang pengen itu masa-masa mamate. Cemana masa-masa mangite mate, na mega tau to mate masessa. Iya, ala mo decenna itu masa-masa mamate. Jadi ero tu malai sara, niloloangi. Ina tu tujuanna tollo massara kuburu supaya tu maringerrang ko amatiangnge. Itu. Nah, sedangkan tollo massara kuburu wedding jaji mi tu wettu. Apa iya tette mau ke massara kuburu, iya melo massara kuburu ko melo tama Ramalang. Siba botting paru. Ah. Iya mi marepa-repa lo massara kuburu ko marepa mabbangung timparu. Apa ini lo massara kubur? Pas sebenarnya ziarah kubur itu afdalnya ziarah kubur kapan? Malam Jumat. Tuli meloni Jumat. Iya. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Seterusnya Bapak yang hadir. Neka di balik itu Bapak yang hadir. Engka to tau memang, weh, akhirat metto mani bang. Iya. Tapi insya Allah, dena berarti dena jami lino, tidak. Iya. Makanya Puang Ta'ala, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya." Bokongi memang ni alemu untuk akhiratmu, tapi aja mallupai linomu. Jadi artinya ketika berbarengan perintah Allah dengan perintah dunia, mereka lebih utamakan perintah Allah. Mo pekko rajinna jamang, engka metto je tau natajang metto je wettu aga, Pak. Maji depa nassempajang tero, mani pada mangaji-ngaji masigi. Kalau gitu, natajang metto wettu e. Iya ko subuh tappa talinga ro, tappa dini tejangke, Muhammad, laba subuh e. Masilang. Sekalina ni tejangke, wih, alhamdulillah, nappa tette, Pak. Samanna tappa macakka pappeneddinna mala wejenne mattahajju. Eto. Iya ri sesena kami tu tu natajang metto wettu e. Iya, kata tau liwa sarana ko bangi tae. Takkitta jaga, hi, basi. Tasela je, hi, basi tau e. Senna matu assara si, minggu mo geta bekuru. Iko na tu demu mainga e. Mita tai janna pa bang. Jadi kita ini Bapak sekalian, iya kongkaki iyaro turi macenning atillo masigi e, samanna itajang wettu e, taparake madeceng lettu mate. Pabbere itu, itu hidayah. Petunjukna Puang Allah Ta'ala. Tidak semua orang bisa datang di masjid, Bu. Toh? Malah biasa orang makkedaka, tania amegangenna waramparanna tena marommo lo masigi. Tania, mega mopa tau to sogi deni tiba banna masigi. Tania to tanrengenna jabatanna tau na masiga lo masigi, mega mopa pajaba naini tiba banna masigi. Coba. Tapi siapakah yang datang ke masjid itu? Adalah orang yang beriman, orang pilihan itu. Makanya kongke ko tita tagattu yasengnge masigi, yasengnge mabbere jama, taparake madeceng, Pak. Iyapa tu niasa berhasil to mateppe'e, iyako nabawai teppe'na lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyako makko mopi, ih, mega mopa itu anunna, godaan-godaanna. Mega mopa. Banyak orang tergoda dengan pengantin. Iya, tergoda dengan harta, tergoda dengan jabatan, sampai yang tak halal pun dilakukan. Iya. Jadi kongka kita terjaga yasengnge anu madeceng, pangkaukeng madeceng, amal-amal madeceng, parakai iyatu. Iya. Nah, jadi ada memang orang begitu, Bapak sekalian. Bukan berarti nalupakan dunia, tidak. Tapi mettoro akhirat maladde natunru-tunruiwi. Na iyatona kongka tau tunru-tunrui akhiratna napacciu tu linona Puang Allah Ta'ala. Taperhatikan gare. Biasa ki mita paggalung to? Ah, iyako mattana ngase tauwe marommo maccio serrina. Tapi engka tu mattana serri maccio asena. Tapaham moro? Bettuanna iyako engka tau lellungi lino, insya Allah napaccio akhiratna Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako engka tau lellungi lino, ah, bahaya. Marommo tu nallupai akhiratna. Makanya itu naseng gurutta akko lino pada lono ko to mallempa. Iya ko to mallempa, iyaro melo ilempa, Kadundung sibawa buah apel to. Ah, iya ko to mallempa, iponriolo ro buah apel e, ipatarimonri kadundunge. Iya ko ilampe lempa na taddenna ero kadundunge, tancina apa capu, tanra, masempo tomi kadundunge. Iya malah de jaga iya buah apel e. Itu si ko to patarimonri matu buah apel, taponriolo ko turu jaga ini ro capu imonri. Nakega makanja, lebbirengngi buah apel le ciddi naiya kadondongnge 10. Nah, itu bettuanna aga ini, ini dunia apa akhirat itu jauh lebih hebat daripada dunia. Bisa ada tawaran, kega talebbireng manre gore-gore katulu-tulu, naiya manre roti tapi tongang. Kega, mo roti mi ko tongammu. Pala gore-gore katulu-tulu. Aga bettuanna ro, Bu sekalian, jangan sampai memilih kesenangan dunia hanya sementara daripada meninggalkan kesenangan akhirat yang selama-lamanya. Jadi saya ingin ngajak berpikir, Pak, makkukue pada tasare aleta. Tasare aleta artinya apa? Iyaro napparentangngi Puang Allah Taala ko mateppeki makkeda engka sarimunri Puang Taala, memanni sara itu mungkin tabbuluta magala. Iyami tu nawedding makatunru-tunru te mabbere jama, massempajang, iya ko to magala mopa. Iye. Iya ko to matoana, madodo toni, ai, semangat matanre ni pakkuliang ini naji ni ulle mutu makkeda, ai, ai, ai. De naji ulle na. Pura te kede, ai, ai, ai. Acawe ni tu mate, ma. Ko to magala mopa pale, luar biasa, Bos sekalian. Maka nyameng irita ko makkeda te mate yanu, weh, pabbere jama tu kasi. Cabana dena malaseng ke ko masigi, oh, coba. Daripada taggilingi. Cabana dena mate sappo, dena lo masigi. Tapikkiriki niro. Iya, ambokku kasi alhamdulillah. Waccani lo masigi, tulung masigi. Ayo tu lo masigi, Mbo. Keni maje nak macakka ka itu turi sapi sandalata. Turi sapi sandalana tauwe. Akka terpaksa palisu si pak sapi sandalata nala. Baru dena kasi mana sepakitana nama lalo maka bila. Ya kita uru tatanai ada sebagai koro tata itu sadi. Iya ru turi sapi sandalana. Nih, terakhir kasi ero maka aja na talombo maka maka tete. Iyaro biasae pabbere jama oni si sapi. To pole kampong lengngi sapi tau leppang. Monro ni sandalana tauwe. Itu. Ini Bapak sekalian, onro anunna risengnge bere jamaah, pammasena Puang Allah Taala, kembali di umur 83 tahun. Iya. Aga nappaseng-paseng lokko wijanna, aja lalo nak di massempajang. Tapi, Bu, pura mani kita podang anakta, aja lalo nak di tassempajang. Aja lalo di ma-HP. Idi, Bu, Pak, engka tu nangka wattu to sipulu-pulu maneng wijatta to. Puragi mallappa tauwe, idi to matoae passempajangnge pappoloni bicara. Enak, makkukue pappaseng-pasengnge na. Sempajatta aja lalo. Mopi ko rejjinna na jama-jamang aja lalo de massempajang. Degaga buatta monro lino ko ditu massempajang. Iye, tacceddemi tapi marepa tapodang makkebate itu. Iye, de napaja ningerra, Bu. Nah, sama kita sekarang, sebab de napaja napulakki to matoae ro, lettu mau ke tu ringerrang ero. Ka aja lalo di massempajang. Yang kedua, aja lalo nak male ko tananutta na. De napaja ingerrang ero. Mate si to matorone, i emmai si indo si papodang. Tingerrangi pasenna ambo ina. Aja lalo tale ko tananutta. Coba. Aja lalo lo mette tello idi. Mette kaluku. Mette pao. Nah, itu panasa. Pandang. Manassa je tu makkeda, anukku ye, tena anukku ye, manassa tu? Sandalakku ye. Manassa je na? Tena sandalakku ye. Cucu musangnge? Tisi satu beneku ye. Tena beneku ye. Manassa. Tapi engka tu mau kini narupi benena, Pak. Bah, sekarang dunia luar biasa. Iya. Nah, kita semua yakin akan meninggal dunia. Kita, saya ingin mengajak berpikir, makkeda iya makkukue, Pak, aja lalo tacarobiang akhirat ta. Iya, jakka makkeda kita rumai jolo, de topa je. Ai, de na malasa pa tena mati, sappo, de. Iye, de na kecelakaan pa tena mati, de. Assaleng tuoi tauwe, tajang ale mate. Megani uruntu mattaksiah, matinromi natterru mate. Coba. Matinromi natterru mate, karena silolong minung kopi na mate. Engka lalo mammiccumi na mate. Ternyata pabbalu bingku na, pabbangku nammiccui. Pabbalu bangku nammiccui dah. Mammiccui na mate, ke mana engka kede? Pabbalu bangku nammiccui, kamu muceca balae. Esengngi amateangro, Pak, bettuanna cappa'na bicaraku iya, engka de iya amateangnge, Pak. Oh, de nawedding capa makkede, manupi, manupi, marommoi ko citena de gammisseng ko kedupatta mate de gaga, Pak. Itu dirahasiakan oleh Allah. Kenapa Allah merahasiakan? Supaya Anda selalu bersiap bersedia. Saya tidak mengatakan saya ahli ibadah, Pak. Tapi selalu berusaha sholat berjamaah di masjid. Sangadi tongeng nalaki tinro, apa ko tinro malaki, ai, mi goreng ko matinroki. De gaga. Iya, tapi selama tengkalingi ti Bapak sekalian. Makanya saya minta maaf dengan sangat kalau saya bilang, "Ini HP saya ini, ya, alhamdulillah." Sitengana Pak Mun ini. Suburo. Apa yero jama-jamangnge maderri tette siaga pi to lettu bolae. Wenni pura meni massempajang subuh to lettu bolae dari Makassar. Biasa to tette 3. Nah, masaharaki, bos, saya minta maaf ini. Manennengngi seddi ko laba subuh ini to abbere jama ko masigi. Jadi serba berbagai macam cara pagau. Pak to melo metto lo masigi. Iponi ni HP setengana 4 moni no. Tette 4 moni siko. Setengana 5 moni ko materru. Aja na tu lino-lino ba nurus itu HP. Siapa Anda minre? Saya telo. Aja na tu lino-lino. Di mana kau sayang? Wah. Coba akhir, pakai guna HP tama akhir. HP sempo mi, Pak, tapi alhamdulillah. Iye. Macam tu mateddu. Jadi, kegani engka mau ki persiapan teh. Nah, sekarang bagaimana mencari supaya husnul khatimah? Meloki accapakenna mai teh husnul khatimah, mati dalam hal kebaikan. Tentunya insya Allah. Yang pertama, ada amalan yang kita lakukan. Walaupun mungkin sedikit nilainya, tapi istiqamah. Engka to male sara mettama suruga cammella duhana. Tadduang rakammi, Pak. Tapi ele-ele kasi najama. De najo najama jama-jama laingnge ko de napura madduha. Mo tadduang rakammi. Ko tulle panennungeng itu, insya Allah itu bisa menjadi asbab mendapatkan husnul khatimah. Ya, ko de tulle sempajang duha tosi, umpamanya engka to tau tahajud na tosi. De nami mellai. Iye. Dena mella tahajudna. Sampai-sampai napasang alarm. Ada orang tua, Pak. Sampai hari ini, saya juga belum pernah ketemu pas dengan yang bersangkutan. Iya. Iya, na tette 3, tette 2 tamani anakku. Hampir setiap malam. Jam 2, apa isinya? Bertahajudlah. Iya, sujudlah di tengah malam, salatlah di tengah malam. Selalu sini. Tomatoa. Tomatoa. Lega mangka salah paham, jadi pada ke tomatoa. Itu artinya apa, Bos? Sekalian saya bilang, "Wah, luar biasa ini orang tua ini." Iya, na talinga ro kapang tette 2, tette 2 tu tama WA anak. Ko setengah 3, setengah 3 na tama WA anak ko. Setiap malam. Dan itu sudah lama bersama, langsung, Pak. Sampai hari ini saya juga belum kade iya tu dena ko sino kade iya tu mabui anak kan. Kan banyak itu, alhamdulillah, mendapatkan nomor saya di YouTube, ya. Ada yang nelpon saya melalui YouTube, ya. Ada juga mau PC dengan saya, ya. Karena selama ini katanya turukku mina anu wita HP we. Engkalinga melo ka bicara-bicara siba idi. Ah, begitu. Bapak yang hadir. Ya. Nah, jadi iya makkukkuewe, tabe, lisu ki riparessai. Aga amalanta iweddingnge mannennungeng. Engka to tau sidekkana tosi. De namelo sala sidekkana ele-ele, subuh-subuh dan sebagainya. Iya, ada juga sedekah Jumat. Tidak mau. De namelo alpa. Nah, iya ko engka namakkoro yulle istiqamah, pannennungeng, insya Allah bisa menjadi asbab untuk mendapatkan husnul khatimah. Kita coba-coba nih. Terus yang kedua, apa itu? Selalu kita berdoa. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ustaz, de wapala ipaddoangenna. Kalau tidak hafal doanya, suruh Pak Imam baca di masjid. Itu. Mana Pak Imam? Tabe, Pak, ini penting. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Yako Pak Imam bacai, makkeda Allahumma inna nas'aluka. Napatuji manekki tu. Makanya idi de'ga tappu laoki masigi e. Iyana tu tujuanna ko tolo masigi makkada-kadangngi mega deceng napapole. Makkunrai urane nappaki jokka lo masigi tu engka mena appala talolongeng to. Tapi ko ki bolata, de talolongi appala jokka-jokka lo masigi e. De talolongi ro appalanna jokka-jokka lo masigi. Lattuki masigi engka yaseng sholat sunnah tahiyatul masjid, sempajang pappakaraja. Kega sempajang pappakaraja bola? Degaga. Kalah situ. Yang selanjutnya, okko masigi engka yaseng imam. Nabaca dua lampa, tellu lampa, insya Allah lontokki appalang. Pura ero, ada doa. Idi degaga paddoang tapala accueni yako maddoangi Pu Imang. Untuk mendapatkan keberkahannya doanya imam, ikutki. Pekko carana tala barakka'na paddoanna Pu Imang, yakko de taccue. Eto, sehingga nalai sarang di gurutta, iya, bahkan ini berdasar Bapak Ibu yang hadir. Ya. Tidak jarang Nabi itu mendoakan para sahabat dan sahabat yang lain mengaminkan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi iyako iyaro paddoangengnge mega tau tu, Pak, napala paddoangi Pu Imang, idi de tapalai. Pekkoni carana? Umpamanya contoh, jangan laloki alpakan doa untuk orang tua. Niga na mapala ko Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niga na. Tapi ko de tapalai, tapi makkeda Pu Imang, Allahummaghfir lana dzunubana waliwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Napatujuiki, makkeda bang di monri, amin. Amin. Insya Allah. Na iye penting iye we, naliwe riona tomatoa itu ko tappengkasi anakna milo doang ko lino. Liwe riona. Ko cannunnu kasi mata je kede maje diga kirimaku, siaga wijakku kasi usalli de managa milo doangka. Tappelloki massempajang, na de tapala paddoangenna. Maddoangi Pu Imang, maccoki makkeda amin. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to melo doang sibawa to makkamingnge, keduanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Hal ini boleh dilakukan. Makanja itu melo doang itu, Bapak sekalian. Itu senjatata idi. Iya itu nampengi to matoa riolo, marioi kollo mobbi Pu Imang lo bolana mabbaca doang. Itu. Nah, ini saya ingatkan ki. Kenapa? Kedatangan imam itu bawa berkah. Ya. Nah, insya Allah. Oji, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere pada anaknya yang ditinggalkan, talai sarah anakta atau matoatta yewe, aja tamangingi melo doangengi. Yang kedua, sedekahkan. Idi mate tomatoanna, insya Allah, tasidekkangi tomatoatta. De napa itu mataja kasi pasidekka pole ko wijanna. Doakan, sedekahkan, bacakan Quran. Seperti tadi yang mengaji ini, insya Allah, selalu dia bacakan, insya Allah. Ya. Ya, ini saya sengaja saya sampaikan ini karena setiap saya bertakziah selalu sampaikan ini. Ya. Ya, CDP, CDP. Ya. Jadi, oh. Pas selesai mi matu acara, insya Allah. Jadi saya ingatkan Bapak sekalian, makkeda aja kasi'na mattajangammeng to, mote diga kirimang-kirimanna. Jadi tapala ero, paddoang, yang kedua sidekka, yang ketiga baca Quran. Minimal suratul Fatihah. Apa kata Imam Syafi'i? Sangat menyukai ketika orang meninggal dibacakan Quran. Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim dalam kitabnya Ar-Ruh meniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal dunia sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Silakan buka kitabnya Ar-Ruh. Engka tu koro. Iya. Jadi kalau ada yang mengatakan itu tidak sampai, ada yang mengatakan sampai dengan berdasar, kita curiga dengan yang ini, justru ini yang kena runtu tauwe, dikena runtu iya. Makanya ko to magguru, jangan belajar hanya satu guru. Hati-hati. Tapi saya ingatkan, jangan belajar hanya satu guru. Makanya tu ko yang kelinga mato, yang kelinga mato, yang kelinga mato iye. Kita bandingkan mi. Ko makkeda iye degaga, makkeda iye engka. Oh, saya curiga dengan ini. Aku de naruntui. Apalagi namanya ustaz biasa juga salah. Namanya ustaz biasa juga salah. Ada ustaz di YouTube, dia bilang apa? Ya, fardu wudu itu dua. Jelas-jelas dalam Al-Quran empat. Nabilangi dua. Tapi namanya ustaz biasa juga salah, namanya manusia biasa. Saya juga biasa salah. Jadi, iya kongke tengkalinga makkurukui, manengka maka dua. Oh, kurangi apa? Oh, tassale. Iya, cocok. Eko begitu. Nah, jadi itu kanja'na ko to magguru, semakin magguru ki tu, semakin menemukan kebodohanta. Itu, semakin banyak pengetahuan, semakin tidak mudah menyalahkan orang. Silakan coba. Iya. Tapi ko de' nisseng, maromo tu cedde dipasala situ, cedde dipasala situ. Salah mana itu? Degaga, waktu Nabitta, de'na degaga sapo, de' muruntu'i. Itu. Ini cedde-cedde kali, tidak ada, tidak ada, tidak ada, tidak ada. Ternyata ada juga saudara dia. Bukan tidak ada. Cuma dia belum menemukan. Aro gurutta, engka teppu makkeda, degaga itu witri 21. Engka kape naseng witri dua. Dia aja na dua, ase tambai musiddi. Dua tambah satu. Itu. Kan makkeda degaga naseng witri tu dena genna. Dia aja na genna, ganjil mo aja. Dua tambah satu, dua nami malai ko. Tambai ni kira seddi tengah tellu. Makkeda degaga, sekali nawan dipengenna, ibawangngi kitta ko gurutta. Kede tabe engkai makkelorengngi witri 21. Aga naseng, leya wisseng baca makke tu. Magani. Terus, ini saya ingatkan satu contoh, Pak sekalian. Makkeda aja taming magguru, apalagi kenapa maggurutta? Ai, aja. Ya, saya selalu pesankan di mana-mana, Bapak sekalian, ya, ilmu itu tidak akan habis. Maega. Ya. Jadi mudah-mudahan nang ero anakna kamma menre umrah, aja talisu kasi ko de tapura ta umrang bapak taiye. Kesempatan karena berumrah itu sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali, toh? Ako lima ngesso ki ko Makkah, wedding toki mamre kelima. Apalagi kalau sampai almarhum seandainya engka tomatoa ta mati na depa nahaji to, meki mahajikangi, bisa telepon saya. Tahun ini ada tiga orang mendaftar ke kami dihajikan. Berapa nabayar? 15 juta. Itu kebetulan ada kami sahabat di Mekah. Ya, berapa saya tanya? Ada 20, ada 25, ada 17. Tapi ini alhamdulillah 15 juta. Itu nol pulang itu 15 juta, Bu. Engka ustaz yang mureku dua mas, dua malobi nih. Langsung nabayar 30 juta. Saya kirim uangnya ke Mekah. Jadi oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala, sebagai informasi terakhir, siapa tahu engka anakta yang pesantren, pesantren kami sudah dibuka, khusus penghafal Quran, ada juga bukan menghafal tapi dia mondok. Pale ko degaga anakta pesantren namu sumbangatta mi, mabbangun pesantren mangukkewe untuk tahfiz Quran. Alhamdulillah. Ya, selama anak makkapalai, selama itu pahalanya selalu mengalir. Iya, jadi mo liwu-liwu ni mena kuro pesantren, insya Allah makkapala toi. Malolong tiap palana lari, malari, lokko, toi ni akan insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan. Mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.